Adem, babamla başladın. Yenge menge dedin. Gurbet dedin. El alemin bebesi dedin. Ne yapıyorsun oğlum sen vıt vıt vıt? Ya yok haklısın abi. Ya bak hele. Ya biliyorsun sen beni. Ya ben öyle az dur diyemem kendime. Benim içimde bir bozkır, böyle hırıl hırıl bir çiçek daha. Ya abi sen beni o gün orada bıraktın da bu bebeğiyle bastın gittin ya. Heh. Benim trafom gitti. Çekmez oldum. Disconnect Adem yani. Kanım diyorsun. He onu diyor. Tanımıyoruz, etmiyoruz, işe koşuyoruz. El alem. Ya hırlı mı, hırsız mı? Nereden biliyor abi? Artık biliyorum Adem. Ölebilirim demedi. Bana ne demedi? Niye demedi Adem? Ya gözünün ya ne diyeyim? Ben de onu soruyorum ya. Niye demedi abi? Abi ata arpa gerek yiğide pilav. Bu gobel ne örüyor? Abi bak böyle bebe olmaz. Olmaz. Menfaati ne bunun? Ya benzini ne bunun? Doğru. Çağır şunu. Hayır gözünü seveyim. Efendi. Bak gobel. Gel hele gel. Gel. Geç otur. Sen de otur Adem. Eyvallah abi. Bir şey istedim. Sağ olasın ikiletmedin. Bizden aylık alacaksın. Cesaretine, fedakarlığına bedel biçemem. Ama seni mutsuz etmeyecek bir aylığın olur. Eyvallah. Ben bana değil, işe sadakat gösterilsin isterim. Hepimiz için gücün hakkını verirsek birbirimize sadakat göstermiş oluruz. Onu ver. Güzel. O zaman gelelim yapacağımız işe. Ne demek bir daha olmayacak lan? Ha? Ne demek? Kamyon devrilmiş. İtibarım sıfıra inmiş. Bir şey emretmişim. Yanımda çalışan dünya kadar para ödediğim adamlar yapamamış. Ha? Bir daha olmayacak abi. Bir daha olmayacak tabii. Bir daha olmayacak tabii de. Bakalım siz burada olacak mısınız? Sen gidin lan. Siz de gidin. Arabayla konuşurken yanıma gelme diyorum değil mi kızım? Hı? İnadına geliyorsun onu da biliyorum. Bilemediğim nereye vardırmak istediğin. Personeli azarladığın yetmedi mi baba? İş konuşuyoruz evladım. Paramı kaybettin. Neden soruyorsun? Para mı isteyeceksin? Kalbine vuracak diye korkuyorum. Kabahat bende. Sana bu rahatlığı, bu gevşekliği veren benim. Senin şu kamyonu Cihangir mi devirdi? Bu laflar benim ağzıma yakışır. Ben sokaktan geldim. Ama seni en iyi okullara gönderdim. Sen niye? Hey kurban olduğum Allah'ım. Ya millet kızını gelin olur, ev veririz, dursun şurada diye kıstırır. Biz dedik ki durmasın, koşsun, tutsun, koparsın. Al işte İskender, al işte. 3 günde bir söylüyorsun biliyor musun? 3 günde bir. Cihangir arıyor. Alo. Alo İskender Bey, nasılsınız? İzniniz olursa sizden bir ricam. Bir de kabul ederseniz bir özrüm olacak. Söyle bakalım. Şimdi bir şeyler oldu. Yani böyle olsun istemezdim. Adım gibi biliyorum siz de istemezdiniz. Ben kendimi korudum. Maalesef can kaybı oldu. Keşke olmasaydı. Ama daha fazla sürsün istemem. Sonuçta büyümüşsünüz. Bir hal çaresine bakarız. Şimdi izniniz olursa yanınıza gelip hatırınızı sorayım istedim. Özür dileyeyim. Telafi etmem gerekiyorsa telafi edeyim diyorum. Bu dediklerin nasıl olacak Cihangir? Vallahi siz nasıl isterseniz öyle olacak İskender Bey. Sizin istediğiniz yani size ait bir yere geleyim, diyeceklerimi yüz yüze söyleyeyim diyorum. İyi. Akşam benim etçiye gelin. Yemek yer konuşuruz. Ne diyor? Senin sporun yok mu kızım? Git esnesene sen. Çakralarını makralarını aç.
Hayat çok zor, kolay mı öyle? Hadi bakayım, hadi. Nereden aldınız bu eti? İyiymiş. Çayır çimen görmüş bu. Bal damlıyor ağzından abi. Bal, bal. Bak İlhan Beygil nasıl sevinecek. En doğrusunu, en şahanesini yaptın abi. Hadi bakalım. Nereye? Bir dolaşalım bakalım Adem.